Ito harap po. Kalma. Hero pre. Lapo. Basket flick lang lapo. Lapo. Harapan lang. Fred. Isang nga, Fred. Ay, ingat sa under. Guys. Ingat lang ha. Get bouncers. Harap lang, pre. Bola. Nasaan ka, Marcel? Nasaan ka, Marcel, pre? Maangat sila. Marcel. GG. Hero. Sa akin. Sikert, pre. Fred. Guys, guard. Kaya. Inabasan Lord ha. Lang ako. Mapupok lang yan. Maubos balan yan sa Isa Lord. lang angat sa atin, mates, para isa lang mapok. Sa pa yung bot kaya. Alawitin nila mag-Lord, pre. Ito, kamitan natin. Oo, commit na natin. Tawakan mo. Okay, boy. Okay lang yan, tap. Kita, nasa harap. Basta lang ang nets. Basta, pre. Para. Box. Para, pre. Hero. Yung bot tayo. Tapos na. Nice game. Nice. Bye-bye.